paginya hujan guys, guys kita hujan-hujanan. Pulang ya. Kita ngopi dulu, hujan berhenti baru kita jalan. Menunggu kawan kita ini kawan. Ya, kawan yang kehilangan kawan. Masih setia. Bukan single track ini. Masih tunggu bentar ya guys. Kita nunggu ada kawan yang bocor. Nanti lanjut lagi di jalan guys. Jangan lupa di komen, di subscribe ya guys. Kayaknya hujan nggak berhenti. Kita gas, jalan aja sambil hujan-hujanan. Trek. Hujan pun udah kayak mana lagi ya. Kita nunggu hujan berhenti, kayaknya nggak berhenti hujan. Oh, kita lagi nunggu kawan-kawan dari online dulu guys. Dari pertumbukan. Hari ini artisnya Riandu guys. Nggak ada bendot. Riandu juga.
Ini pembalap gitar Yandu. Oh, mampu gak dia? Katanya mau gue foto-foto. Tanjakannya ini padahal gila. Tarik men, hargai mas. Oh iya. Ayo. Aduh bang, udah malas banget. Jumpa sepeda sultan. Biasa nengok cuman di YouTube. Ini jumpa aslinya. Sepeda sultan. Ini kan Biasa cuma di YouTube tonton.